Witajcie, moi roztomili. Jesteście tam? Zostaliście w domu? Na pewno? To dobrze. Patrzcie, co ja tutaj mam. Taki to mistrz. Z nimi nie można się nudzić. To jest taki specjalny zbiór koło mego łokienyczka. Tutaj są piękne pieśni, które zebrał Marian Cieśla. Może go znacie? Może znacie jego rodzinę? Ja nie wiem. Jeżych jest Kasia. Jest z Gliwic. Mieszkam tutaj i też została doma. Także dzisiaj zaśpiewamy sobie taką piękną śpiewkę, co ją śpiewała Marta Kania, lat 55, z Warszowic. Wyleciał tam z krzoka malowany ptok. Jak to idzie o tym ptoku? Wyleciał tam z krzoka malowany ptok, sforgnął do ogrodka i na zimi siot. Czego ty to, ptoszku, szukasz na zimi? Do twojego wionka szukam zieleni. Znajdę ją nie jeden zieloniutki liść, bo ci już na jesień przyjdzie z chałupy iść. Czako już na ciebie, synek z drugiej wsi, do cie się wybiero i o tobie śni. Jak ty to, ptoszeczko, naprzód wszystko wiz. Ptoki wszystko widzą i twojego tys. No fajna ta piosenka. Ale wiecie, jak to się godo? To nie jest inna piosenka. Mi się zdaje, że do tego idzie potańcować. I to jest poleczka. Poznajemy potem, że mamy to na dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Ta ta ra ta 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 ra ta ra ta ta ra ta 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 ra ta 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 ta. Idę szukać kapeli. Kimcie się. Wyleciał tam z krzoka malowany ptok, sfornął do ogrodka i na zimi siot. Czego ty to, ptoszku, szukasz na zimi? Do twojego wionka szukam zieleni. Bo ci już na jesień przyjdzie z chałupy iść. Czako już na ciebie, synek w drugiej wsi, do cie się wybierą i o tobie śni. Naprzód wszystko wiesz, ptoki wszystko wiedzą i twojego też. Jak ty to, ptoszeczko, naprzód wszystko wiesz, ptoki wszystko widzą i twojego też. Woo!